mesin bawah terus naik ke atas. Mungkin ya, oli atau apa atau bensin. Soalnya ini pakai oli samping. Oh, pakai oli samping. Nah, Tapi kan udah bisa diatasi alhamdulillah ya bisa. Jadi dari instalasi kabel-kabel itu menjalar ke bensin. Dari bensin itu ya. Ya. Sip. Ya. Pemadaman di Altari Kaliwungu. Mobil terbakar di Altari Kaliwungu, truk terbakar. Foto mereka.